Good morning, viewers. Pura desh te ja sal December mohina para shuru kuri kena COVID bimari to bhari kena jaise. Itya samai sob jaga te bacha khan majote surdi bimar, khasi aro throat infections laga bimari juli ase. Bishi manu para etu bimari khan to COVID ase koi kena suspect kure, kintu doctors para koise ki etu bimari khan to COVID nahoi, hoile bi allergic rhinitis ase. COVID-19 aro allergic rhinitis laga bi eki respiratory symptoms thaka karan bishi manu para duita bimari majote alag kuribole napari kena ase. To etu allergic rhinitis laga bimari tu ki ase koile to, allergic rhinitis, jun ke hay fever laga naam para bi mate, etu to ekta allergic reaction ase. Etu para sneezing, congestion, itchy nose aro watery eyes hoi. COVID to bishi bhag fever, fatigue aro loss of taste aro smell thake, kintu allergic rhinitis te to etu symptoms khan nathake. Respiratory distress to COVID te bishi severe thake aro allergic rhinitis te to mild sneezing aro nasal congestion thake. Doctor khan para janaise ki allergic rhinitis to bishi bhag bacha khan aro adolescent patients khan ke hoi aro etu bimari to patients upor te alag alag tarika para hoi koi kena janaise. Pediatric intensivist aro allergy specialist Doctor Anupam Bahe para koise ki allergic rhinitis para upper airways ke target kuri kena nasal congestion aro sneezing hoi, aro etu nishina COVID para lower respiratory tract laga symptoms khan hoi. Doctors hisab, bacha jun khan alag allergic bimari, eczema, food allergy aro asthma khan ase, tai khan ke allergic rhinitis to hobole bishi chances ase. Allergic rhinitis laga kunba common symptoms khan to sneezing, stuffy nose, runny nose, itchy nose, throat, ears, eyes aro nose bleeds khan ase. To allergic rhinitis para kinaka bachi kena thakibo koile to environment sapha rakhi kena pollen season samai air conditioner istemal kuribole, dust mites aro molds thaka jaga para dur thakibole aro bacha khan ke janwar khan para dur rakhibole doctors khan para janaise.